deix mv sing nyei. Mbuo Iu-Mienh duqv hnamv doic nyei, jiex liuz oix zuqc dongh bieqc. Iu-Mienh yaac maaih, zoux jienv mienh muoz dongh buangh, gan daaih mbuo yaac dongh bieqc. Lomh nzoih ziepc nyeic fingx Iu-Mienh zuqc buangh mienh, lomh nzoih daaih gan deix. Mbuo Iu-Mienh lomh nzoih baengh orn, mbuo Iu-Mienh lomh nzoih baengh orn. Mbuo jaax koiv dorng zouv daaih zuangx Iu-Mienh, lomh nzoih meih dungx nyangc tien, dungx longc mienh maaih gong-luh. Mbuo Iu-Mienh mbuo aengx doh naaiv, jiex liuz mbuo duqv bieqc daaih, mbuo nyei gong-daqv caux dauh Iu-Mienh lomh nzoih oix zuqc baengh orn. Mbuo Iu-Mienh lomh nzoih baengh orn, mbuo Iu-Mienh lomh nzoih baengh orn. Gan jienv daaih lomh nzoih buangh doic, ziepc nyeic fingx Iu-Mienh daaih nzoih. Mbuo Iu-Mienh dauh dauh meih fingx, dauh dauh meih sorng. Naaiv norm mienh fingx daaih zipv, naaiv norm mienh fingx daaih zipv, zien-zien mienh nzoih baengh orn. Mbuo Iu-Mienh lomh nzoih baengh orn, mbuo Iu-Mienh lomh nzoih baengh orn. Mbuo jaax koiv dorng zouv daaih zuangx Iu-Mienh, lomh nzoih meih dungx nyangc tien, dungx longc mienh maaih gong-luh. Mbuo Iu-Mienh mbuo aengx doh naaiv, jiex liuz mbuo duqv bieqc daaih, mbuo nyei gong-daqv caux dauh Iu-Mienh lomh nzoih oix zuqc baengh orn. Mbuo Iu-Mienh lomh nzoih baengh orn, mbuo Iu-Mienh lomh nzoih baengh orn. Gan jienv daaih lomh nzoih buangh doic, ziepc nyeic fingx Iu-Mienh daaih nzoih. Mbuo Iu-Mienh dauh dauh meih fingx, dauh dauh meih sorng. Naaiv norm mienh fingx daaih zipv, naaiv norm mienh fingx daaih zipv, zien-zien mienh nzoih baengh orn. Mbuo Iu-Mienh lomh nzoih baengh orn, mbuo Iu-Mienh lomh nzoih baengh orn, mbuo Iu-Mienh lomh nzoih baengh orn. 我们卧龙村委会是一个少数民族比较集中、民族文化、传统文化非常丰富的一个自然村委会。这里不仅生活着我们瑶族、哈尼族、拉祜族，还有苗族。下面请欣赏老陶小组带来的苗家记忆，请。上港村委會那洪小組的舉杯同慶做準備。请舞蹈演员留在舞台上，留在舞台上。可以了，可以了。请舞蹈演员留在舞台上，舞蹈演员回来，老陶小组的舞蹈演员回来，回来，回来，我们要合影，回来，回来，回来，我们要跟领导们一起合个影。好，到前面来，到前面来。第一排蹲下，第一排蹲下。第二排半蹲吧，我们就辛苦一下，辛苦一下。今天我 还有一天不够拍。 数载真情难忘怀，虽非一母同胞养，姐妹恩深心总牵。 世事艰难处处险，帮扶互爱紧相连。人生道路绵长远，缘聚同参欢喜颜。请欣赏龙门村委会坝头两小组带来的舞蹈《饶亲姐妹来相聚》，请丁明小组的茶香做准备。 有请。Naaiv daaih youz, se zoux duqv longx loh, gaax lai camv qaqv, mv maaih jaa nyanc baac, ninh mbenc daaih hnangv. Maaih i muoz deix naaiv, buo muoz. Zaangh, zaangh liuh, zaangh maaiz. Ih zanc beu gaengh koi mv baac wuov orv beu jienv norm ziqv. Homv nyei mv baac zuqc ninh naaiv liemh mbuo yie deix homv duqv. Mbuoqc jeiv dorn. Orv nqaaix ziqv daaih. Ziqv daaih. Nduov, orv nqaaix caux gong-zorng biouv zong ov, jiu caux orv opv, guaax nzauh guitv, yangh caauv, ziux dorngc caux jienv orv beu ndutv daaih buov daaih, o yo, camv nyungc hoz, laengz zingh gorx nduov. Ih muonz yie mbuo taux naaiv waac hingh youz waac hingh nziex mbuo nyei biauv, loz mbenc div mbuo longx se youz mbuo i muoz buo muoz la'mbuo. Caux maaih wuov njuov ndaauv ziqv doz. Yie mbuo ih muonz yie mbuo เดือน 11 วันที่ 29 ปี 2023. Mbuo buo muoz, mbuo buo muoz naaiv gaax. Mbuo mbenc jienv wuov dorh kuh yiem gorngv mbuo se hnangv ga'nziex yaac zinh nzaangc. Mv ndorh zeiv duqv wuom jorm mbueix mbueix. Za'naaic zorqv naaiv ndau ndongh daaux jienv norm da'nzaux, o, naaiv yie mbuo oix longc naaiv, norm da'nzaux yaac hoz nor. Zorqv ndongh daaux jienv naaiv longc wuom haaix zanc niuv haaix zanc gaax. Mbuo mbenc i norm dieh junh naaiv se mangc gaax, ninh mbuo nyei naaiv, mv nzunc loz tiuv douz-liuh deix, zouv lai-hnaangx douz-liuh yiem bung faaux. Tiuv douz-liuh yiem bung, zouv lai-hnaangx yiem naaiv, zouv lai-hnaangx liuh naaiv. Gaax deix hemx norm zuqc haiz lorz lorz, zorqv orv dorh ziangx yiem naaiv gaeqv deix, yiem naaiv beu, yiem naaiv zouv, yiem naaiv mbuoqc, yiem naaiv ziqv. Ni, dieh ziouv dongh dauh oc. Dieh ziouv maa dongh dauh. Aeqv, mv dauh naaiv dieh ziouv maa nyei maa oc. Naaiv dieh ziouv maa nyei maa, mv baac zanc se gaengh gox linz. Buov jienv taaix naaiv zieqv orv. Ninh yaac gorngv naaiv, buov jienv taaix naaiv zieqv orv. O, fu'jueiv yaac mbuo gaengh buatc jiex caeng deix. Ih zanc janx zoux nyungc nzox deix yaac gorngv naaiv naaiv. Zoux da'siux cuotv gu'nguaaic nduov zingv jienv orv naaiv. Wuom-jorm nyei naaiv naaiv. Wuom-jorm yiem mv norm daaih mbuo longc ningv ga'naaiv. Wuom-jorm nzaaic ga'naaiv mbueix mv mbueix naaiv, naaiv gu'nyuoz naaiv. Zorqv wuom-jorm nzaaic ga'naaiv. Aav longc wuom-jorm maiv niuv cuotv naaiv, yuv, jiex gengh zoux duqv nzaaic yaac ga'naaiv. Wuom-jorm daaih daaih ga'naaiv zouv jienv longc niuv cuotv naaiv. Aav, korv-fiqv daic hnangv oc, tor mv dongz, tor duqv dongz nor mbuo tor nor nzunc. Naaiv yaac hoz. O, naaiv yiem Ngongh Laanh laangz. Ngongh Laanh, Ngongh Laanh laangz. Liuz, yiem naaiv Longh Morn ga'hlen, loz-hnoi maaih ziex buonc mienh yiem ndau lorqc. Yiem zuqc nzuonx mv bung daaih. Gaax daaih mbing za'ndaauv yoc, gemh dauh longx nyei. Mv baac norm dorngx deix weih hec deix dien. Yiem naaiv longx morn ga'hlen norm laangz mv ndau. Naaiv zinh ndaangc nor yungz ngongh nyei dorngx. Mv bung nduov zaah nzengc mingh naaiv, mv bung zaah nzengc mingh liuz zuangx nzengc yangh blaa mingh oc. Mangc gemh dauh baeng ngaanc deix mbing oc, ndiangx-dueiv daaih mangc loz-hnoi nyei. Mangc gaax. Se mv deix dorngx ih zanc mbing yaac mv bun mienh buonv, hnyouv yaac mv bun mienh buonv, cong yaac mv bun mienh buonv, maaih hieh dungz maaih mbing da'ndaauv loh. Yie mbuo taux naaiv, jauv-hlen daaih fangx, dangh gaux maaih maaih dorngx yaauc naaiv daaih maaih. Naaiv ga'pien ndiangx naaiv. Mv deix naaiv maaih ga'pien ndiangx. O, mienh gorngv longh mengh, longh morn. Yie, jaa-beiv laangz, longh morn laangz jaa-beiv. Coqv zoux mv gaengh ziangx. Ninh bangv zuqc yiem ndau. Naaiv jaa-beiv dorngx gorqv nyinh mingh. Norm dorngx buoz-hungx dauh, taux bieqc taux jaa-beiv laangz janx-ndaangc. O, loz-hnoi gauh fih horc naaiv, buoz-hungx dauh naaiv. Yiem nyei wuov dorngx dauh weic duqv go nyei. Fih horc laangz naaiv mv baac yaac nyei. Mv deix dorngx. Duqv liuz dorngx. Naaiv zanc naaiv se yiem norm laangz heuc Fih Horc laangz oc. O, dorngx dauh fih yiem haic. Ninh ndau wuov. Mbuo ga'sie heuc yie nzuonx daaih biauv yiem ih hnoi naaiv, coqv nzuonx daaih yie. Heuc hnyouv, mbuo daaih guai heuc hnangv maiv ga'naaiv zorngh mbuo lorqc wuov, wuov diuh wuov norm zorng njiec naaic, loz-hnoi ninh mbuo loz-laangz naaic yiem bung njiec daaih. Wuov jiex maaih yiem zoux ndiangx hlo nyei fienv fienv naaic, mbuo daaih mienh gox mienh daaih, mv zeiz ih zanc mienh lunx mienh daaih hiuv duqv oc, heuc yiem zoux ndiangx diuh ndiangx naaic. Zoux ndiangx zorng hnangv oc. Naaic loz-laangz jauv, m'bung heuc loz-laangz jauv. Wuov diuh loz-hnoi naaiv cuotv seix mienh naaiv jiex nzengc mi'aqv loh nduov. Mv maaih aqv. Gorngv ong-buoc die, mienh gox aqv. Taux naaiv loz-muonh deic-bung. O, loz-muonh deic-bung. Naaiv ziux deix muoz-doic nyei biauv-nqaang mbong la'haaix. Ziux deix laangh horngc. Loz-hnoi mienh haaix dauh yiem naaiv lungh muonz deic-bung cuotv seix. Mbuo loz-hnoi mbuo nyei nduov biauv-hlen biauv-ndiev mangc gaax naaiv. Zoux ndiangx dingv. Lungh muonz deic-bung mbuo mv zeiz ping horh lorqc. Biauv-nqaang jomc naaiv, maaih ndiangx yaauc nyei. Kuh yiem nyei norm dorngx. Ih zanc naaiv maaih fun-faqv yiem hov, biaux cuotv deic-bung nyei, cuotv maaih fun-faqv. Ziex laangh horc. Fanh ndoih zuangx jauv-hlen. Mv buonc aeqv, yiem jiex, gu'nguaaic yaauc jiex dongh mv buonc, pin jienv mba'hnoi cuotv maengx bung. Lungh muonz deic-bung, mbuo hungx dauh nyiv liuz lamh deix aanx aqv. Loz-hnoi mv deix ndiangx liouh dongh ga'naaiv, mv ngaangc gemh naaic. Yie mbuo daaih mangc nzengc mbuo naaiv. Ih daaih yie mbuo mingh dingh norm laangz. Maaih lutv taaix lorqc. Biauv maaih ziex norm gomv duqv yaauc nyei longx nyei. Naaiv zien pin horh laangz, laangh horngc loh. Jangx faaux jienv mingh ziux jienv njiec. Naaiv saeng-jienv gorx biauv dongh nor oc. Gaengh ndaangc. Bun ganh dongh naaiv mangc, wuov taux jiex lorqc. Mv nangc taux, ih hnoi taux naaiv daaih. Ga'weiv m'gaeqv ga'naaiv. Haaix nyungc gaeqv hingh mbiouv? Biauv-lorngv. O, dongh naaiv ndau nyungc biouv. O, domh dorc ndiangx naaiv, mv buatc domh weiv, daaih buatc domh dorc ndiangx hnangv. Domh weiv haaix miuv. Mv nzunc naaiv hitv ndie kuonx naaiv mingh dih dorc loh. Pin horh. Nyiv zaix naaic liaac naaic, worc zaix pin worc, pin horc nor da'naaiv lorqc. Pin horc bouc daauh nyienh dorv zuangx aqv. Laangh horngc kanh daaih jiex duqv ninh oc. Ziux ziux yietc yie nyienh maanc horngc, ninh dongh feix gueix yaac m'nzauh you. O, nor jiem luangh laangz naaic. Song kuangx. Jin longh laangz. Laangh horngc naaiv. Mangc gaax haaix maaih norm zorng hlo haic hnangv. Jin longh aqv, jiem luangh laangz lorqc. Mangc gaax ndau zuangx jienv ndau la'njoux. Maaih ga'naaiv. Maaih hnangv maaih deix horngz aqv. Loz-hnoi ndiangx. O, zoux duqv norm biauv yaac nor, yie laangh qangx. Mienh muoz-doic da'naaiv tiux heix biauv. Norm biauv yietc longx jiex naaiv. Deix weih longx jiex loh. Maaih ziex nyungc ndiangx. O, norm dorngx longx jiex, dorngx daaih yaac. Yie mbuo haaix norm ziangh hoc bieqc norm dorngx laah? Daav tov bieqc deix naaiv mbuo dongh haaix hnyangx? 69, 1969 wuov hnyangx ninh mbuo daav tov bieqc naaiv. Daaih nqaang gorngv fai longh muonh fai jiem luangh laangz? Norm laangz heuc nyungc? Jiem luangh laangz orqc. Dauh dauh ong, dauh dauh ong bieqc naaiv heuc jiem luangh orqc. Maaih mbu'ziex, ih zanc maaih mbu'ziex dauh buonc mienh? Zanc maaih 32 buonc orqc. Mienh nzuih mienh laanh maaih mbu'ziex dauh? Gemh dauh longx oc. Mbuo naaiv nqa'haav hingv nyei jienv naaiv butv zoih butv zieqv loh. Haaix dauh yaac Yie mbuo buangh dangh. Meih la'ziex dorn mbu'ziex buic nzuonx ong? Juqv buic oc. Haaix buic jiez gorn? Fuc oc. Fuc liuz nyungc? Fuc zoih. Fuc zoih gueix jiem. Zanh yauz. O, zouv nquenc wuov oc. O, o, taux naaiv Jin-Longh laangz, Jin-Luangh nyei laangz, loz-hnoi naaiv maaih cun lo haaix naaiv ndau, cun dueiv. Mbuo haaix dauh mv buatc jiex cun naaiv, naaiv oc, naaiv cun. Mv ndau deix zuangx yaang ba'laa, dongh gu'nguaaic mbong wuov deix loz-hnoi nyei gemh, gemh dauh. Dorngx dauh huin nyei dorngx nor. Hnangv meih maaih norm zorng, heuc haaix nor? O, ziouc gorngv butv daaih hnangv oc, yie gengh. O, norm zorng yie bung nzengc daaih nor. Yaauc, dorngx dauh yiem duqv yaauc. Mbuo mienh muoz-doic mangc njiec naaiv Jiem-Luangh laangz nyei bouc dauh, dimv laaih liangx. Wuov ngaanv deix i norm mbong naaiv, dongh deix i norm mbong naaiv yiem haaix sun yaa mangc duqv buatc nyei nor oc. Ih zanc baeng daaih bun mbuo muoz-doic mangc. Dih hnoi mbuo yiem haaix sun yaa bung mangc gaax deix i norm mbong oc. Yie mbuo naaiv gorngv loz-hnoi hnangv mienh gorngv daav 12 zamh hlieqv-biaav haengh youh tin ndiev lorz mienh maanh wuov. Youh ga'taaix naaiv, youh ziou jiex fouv nyei. Gorngv loz-hnoi loz-haaix fu'hei zeiv muic, daav duqv 12 zamh hlieqv-biaav haengh youh tin ndiev, 12 zamh hlieqv-biaav mbiaauc juotc liuz loh nor wuov dongh naaiv. Yie mbuo daav maaz wuic sien kanx jouc orn loh, nduov daaih gorx mienh zoux gong nzengc mingh, mv maaih mienh yiem naaiv. Buangh zuqc dauh youz yiem naaiv, dauh muoc, dauh muoc yiem ndau, heuc Meix Zou nor oc. Naaiv yie mbuo nzuonx daaih nqaang loh, daaih nqaang mingh dingh norm laangz. Nyutc lorqc fai ziuh gouv moc bienx nqaeqv gorngv ndaaih nor wuov. Lorngh ziev yaac mv bei lorqc hlaaix nquenc naaiv, nyaangh ziev yaac mv bei lorqc hlaaix fai. Loz-hnoi biaux nyei ziangh hoc yiem naaiv Zong-Guoqv deic-bung, biaux mingh biaux mingh biaux daaih oc, biaux taux Meiv Guoqv deic-bung daaih. Tin ndiev haengh youh ih zanc ziemh lorz nyienh maanh 1012 fingx Iu-Mienh zeiv-fun yie haaix norm ziou haaix norm fouv, saau jienv daaih mangc mienh muoz doic. Loz-hnoi gorngv meih nyei ong yiem jangx dong, nyei ong yiem jangx fai, ndiouc mingh ndiouc daaih gapv ziangh cai nor wuov dongh naaiv loh. Se ziex norm dorngx dauh, kuh yiem kuh nyanc, hnangv nor maaih gemh dauh naaiv. O, naaiv caux gapv-jaaix loh, janx-saqv, caux janx-kaeqv gapv-jaaix wuov, zorqv hieh njimv laatc jienv wuov dorh hnangv mienh deix mbong loh. Laatc jienv hieh dungz yaac mv haih jiex, njaeh yaac mv haih jiex, dongh naaic ngaanc deix mbong naaic. Yie ziex deix fangx gorx, meih yie naaiv duqv ziex hnyangx aqv? Duqv 76 aqv oc. Bieqc naaiv daaih yiem duqv ziex hnyangx, loz-hnoi cuotv seix naaiv? Yie loz-hnoi cuotv seix yie ndau nor gorngv Janx-Njongx laangz loh. Janx-Njongx laangz oc. Cuotv seix daaih yiem Janx-Maengx ndau loz-hnoi gorngv Zorng Waengc laangz, O, mv hiuv aqv. Loz-hnoi Zorng Waengc laangz. Zorng Waengc laangz oc. Yiem ndau Waix Buoz mv buov ong-mborqc jiex daaih ndau Zorng Waengc laangz oc. Yiem daaih yiem ndau hnangv lorqc. Nyei muotc, nyei mienh muotc loh. Mv baac duqv mbuo se yiem zuangx norm lamh bei. Yie yiem Jaax-Ziou. Jaax-Ziou. San Nguenc mbuo bung jienv nyei. San Nguenc Ndopv-Bungx. O, Gueiv-Ziou, Gueiv-Ziou hiuv nyei, mv baac yie nor yiem Oakland. Yie mbuo yiem Oroville, Oroville mingh wuov i mong ninh deix. Nyei youh diex wuov Wuonh Ciang wuov, mbuo hiuv nyei, Wuonh Ciang Fuqv wuov. O, yie mbuo yiem nzuonx maengx bung mingh, lunx wuov deix nor hiuv nyei, dongh gox deix mv nangc hiuv. Nyei muoz-doic mienh muoz lorqc, yiem ndau yiem bung camv. Ketv Ciang. Ei, zoqc buangh mv zuqc aqv, buangh haaix dauh mienh, haaix dauh mingh lorqc mv baac buangh mv zuqc ninh mbuo. Maaih deix buangh zuqc mv baac yaac San Ziou, San Ziou mienv. Dangx. San Ziou, San Ziou zoqc mv hiuv, dangh kangx mienh. Ninh mbuo loz-hnoi ninh mbuo gorngv mbuox mbuo ninh yiem haaix? Yiem naaiv ganh mbong biaux mingh. Ganh mbong yie mbuo maaih wuov Jiem Yienx Kuon mbuo. Jiem Yienx Kuon nyei youz yiem naaiv ganh mbong oc. Jiem Yienx Kuon mbuo loz-hnoi yiem ganh mbong mv baac lorqc. Ih zanc Jiem Yienx Kuon se yiem nyei. Wuov Dorng Kuon wuov. Dorng Kuon naaic sai wuov. Dongh daaih Jiem Yienx Kuon naaic, ih zanc laangz. Yie mv baac mv hiuv ni mbuo loz-hnoi nyei ong-taaix yiem hnangv dorn biaux mingh maengx Laauh Guoqv zungv yie mv hiuv. Liuz ih zanc mbuo daaih naaic zungv loz-hnoi ong-taaix ngaeqv zaangc hnangv dorngx zungv mv hiuv oc. Beiv kingx oc, ih zanc o, taux Piatv Kamv Liangx nor wuov oc. Dongh norm dorngx loh. Ga'naaiv maaih loz-hnoi ndiangx naaiv. Caa Gorv Zueiz oc, mv zeiz Piatv Kamv Laangz oc. La'haux Laangz oc. O, dorngc gorngv dorngc loh, La'haux Laangz. Naaiv mv baac mienh oc. Hungh Horh mienh. Zeiz lorqc. Ndiev maengx maaih dauh gorx, ndiev maaih dauh gorx aqv, ndiev maengx. Hnoi ga'naaiv da'maaic ninh nyei nzeic seng gorv. Jiu Hungh. Gaax ngaanc deix fuqv ndie, hnangv maengx deix fuqv ndie. Jiex norm dorngx nimc deix nimc deix. Fim dauh longx oc, hnangv maengx bung ndiangx-lomc. Maaih weiv ndiangx la'haaix ndiangx-nquaah bungx waengh wuov. Maaih mbing daaih ndaauv daaih nimc ga'maeqc oc, wuov maaih deix dorngx. Yie mbuo jauv, yie mbuo jauv ga'naaiv daaih. O, yie mbuo ih hnoi taux naaiv heuc La'haux Laangz nor fai? Mbuo mienh waac La'haux Laangz oc. Nduov duqv daaih taux naaiv buangh muoz-doic loh, gengh yietc liuz kaaix nduov. Kungx gorngv hnangv nzunc naaiv yie mbuo se saa jienv yietc norm dorngx yietc norm dorngx taux dangh. Longc hnyouv daaih duqv buangh ninh mbuo muoz-doic. Naaiv laangz yiem duqv 40 hnyangx nor. Naaiv laangz duqv yiem duqv 40 hnyangx loh, dongh mbuo biaux mingh Meiv Guoqv, mbuo biaux yiem naaiv. Nyungc mienh aqv mbuo, yie mbuo Yungh Mienh. Yie La'zioux. Nyungc nduov, youz meih leiz mienh naaic meih nzuonx haaix buic aqv? Mbuo haaix nyungc leiz aqv? Leiz mbuo mv baac daaih mbuo juqv buic hnangv. O, biaa buic naaiv daaih dongh wuov loh, yie mbuo nyei gorx mbuo maaih biaa buic. Nyei gorx mbuo maaih biaa buic hnangv. Mv baac daaih saauv mingh baamh buic mangc gaax, buic peux. Wuonh, Wuonh, Seng, Mengh, Yauz, Zaangc. Yie nqa'haav dauh liuz zaangc nzaangc buic mi'aqv fai? Maiv i, mbuo maaih Mengh maiv i. Maiv i. Peux i buic. Ninh mbuo wuov deix Fuqv, Ih, Zinx, Youv, Wuonh, Sin. Gaax 10 cen huaax ceqv, mangc gaax jiex naaiv loh, mangc gaax jauv ndongc naaiv ngau, jauv ndongc naaiv njuotv. Gaax. Naaiv hnangv nor maaih mbopv nor, mbopv mv biaux nor, yietv buatc wuov daaih buov zaaix oc. Mv deix dorngx nyungc nyorng lorqc. Mangc deix jauv oc, yie wuov daaih lorz mienh muoz-doic, jauv haaix nor ngau ndongc naaiv. O, naaiv taux qaqv kaav liangx, wuov hinc nor wuov. Baac daaih zaqc bung kouv nzaangc wuov qaqv, qaqv kaav liangx nyei laangh dorngh. Ninh mbuo yiem jienv naaiv, hnangv nor ninh mbuo zoux nyanc zoux hopv zuangx nza'hsien gorv. Dorngx dauh hnangv nor, bungx dauh, gemh dauh hnangv nor. Ih norm dorngx taux dangh taux dangh daaih ziux. Hnangv i kang mbong mv maengx kang ziouc cuotv ngaanc bung. Jauv hnangv naaiv, ngau ndongc naaiv. O, jauv mv nangc yaauc. Loz-laangz miev yaac lamh deix nqoi loh. Ninh mbuo doic duqv buatc liuz se duqv gorngv qaqv kamv liangx nor. Zinh ndaangc wuov maengx mungv cing deic-bung maaih qaqv kamv gaeuc aqv, naaiv maaih qaqv kamv liangx. Mienh muoz-doic mangc ninh mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv, se nzengc njiec mbuo naaiv. Aengx jiex mingh liuz daaih mangc sin mingh. Yie mbuo aengx jiex sin mingh aqv. Jungh dueiv naaiv naaiv. O, maaih deix ndiangx yaauc nyei. Mbuo gaengh ndaangc zuangx la'maeng la'jaaix, mbuo cuotv naaiv ga'nyiec daaih gaeqv nyanc duqv. O, domh siang. Mbuo loc gorngv wuov siang mv ndau naaiv hlo, naaiv hlo nyei oc gaax. Domh siang wuov, mbuo loc gorngv siang-dorn wuov, domh siang nor lomh norm gengh horpc aqv. Mbuo oix mangc domh siang dongh naaiv oc. Naaiv domh siang. Buo norm oc, buo norm domh siang. Yie bom mingh, dorh mingh. Domh siang. Domh siang oc, mbuo mienh muoz-doic. O, hlo dingc loh domh siang. Gaax. Naaiv mv gorngv nyiemz hmeiv loh, bouh mv baac nduov maiv nyiemz. Siang-dorn naaiv domh siang. Cuotv seix daaih nduov jaax zaamv daaih buatc lomh naaiv oc. Buatc naaiv oc, domh siang. Mbuo gorngv domh siang ping naaic se gorngv nda'maauh oc. Mv zeiz? Domh siang ping naaic. Domh sienh, domh sienh yangh jauv jiex. Mbuo loc gorngv domh sienh yangh jauv jiex. Domh sienh yangh jauv jiex. Domh sienh yangh gamh nziex yangh jauv jiex nor. Naaiv deic-bung zaah cun mengh nyei, naaiv deic-bung zaah mv baac. Naaiv, ninh mbuo norm laangz zuangx nyungc biouv nyanc oc, zuangx zornc zinh zornc nyaanh, nziex sen gorv, zuangx cuotv ndiev horngz cuotv ndiev, nziex sen gorv. Mv maaih deix mbiauh ndeic mangc gaax. Loz-hnoi la'gorngv piatv kamv liangx, piatv kamv liangx nor, naaiv yie mbuo deic-bung maaih dauh heuc Piaa Gamh Gaeuc. Naaiv piatv kamv liangx. Ziux deix gemh dauh, gemh maeng ndiev, deix zorng haaix nor huin, yiem mv bung huin mingh ngaanc bung. Maaih korqv la'haaix. Dauh gorx zeix waanc mienh, zoux fu'jueiv. Daaih duqv mbu'ziex hnyangx aqv? Yiem duqv 30 hnyangx loh, 93 年 aqv. 83 年 loh. 83, 83, 83 yie jangx biaux jiex Taiv-Guoqv. 83 naaic yie mbuo yiem Janx-Taiv caux yiem Korng Laan. 82 se yiem Laauh Guoqv, yie ndau Guih Hiaang laangz. Norm laangz maaih ziex buonc mienh? Maaih 26 buonc. 26 buonc oc. Mienh laanh maaih ziex dauh? Mienh laanh maaih 116. Hiuv. Ih zanc gox baav mienh nzuonx seix nzengc mingh za'naaiv, loz-hnoi daaih biaux. Mborqv Long. Mborqv Long naaic loz-hnoi wetv nzauv. Mborqv Long mv baac maaih, Mborqv Long nyei nzauv nduov nzauv cou. Yie maaih mienh caux yie juangc qun nyei. Ndau wuov dauh muoc heuc dangh. Nyei wuov muoc maaih yiem nziex, yie la'kuqv mingh niaa. Naaiv camv yiem wuov qun ba'laqc camv haic. O, mv maaih nzengc, mv hietv zien, mbuox zien fangx laah. Ga'naaiv ga'sie longc tor, tor duqv jiex jaax ga'naaiv, camv jiex jaax mi'aqv. Mbuo ganh nqa'haav nor mbungh longx za'gengh nor daaih mba'zorng nquaqv nzengc. Yie mbuo yiem njiec, Wuov haav loh, kamv liangx, dorngx, ziux mangc mv nangh buatc dien. Yie mbuo njiec Sin Zong loh. Sin Zong jauv ga'naaiv mingh. Mv nzunc bieqc wuov Jauv-Mbung, Jauv-Siqv. Naaiv gorngv mienh gorngv cunh fim jauv wuov nor, cia beiv hiuv daaih naaiv, yiem jienv lunv nduov haih ngaatc พวงมาลัย daaih naaiv. Mangc gaax, se njiec jiex, juiz dingc loh. Nzuonx njuotv, jiux ngaanc wuov, jiex mbienc jiux ngaanc. Ih hnoi taux naaiv a'meih fai heuc haaix nyungc? Heuc meih nyungc, heuc meih. Ninh mbuo nyei biauv, gorngv wuov, naaiv biauv wuov. Muangx liemh oc. O, yie mbuo ih hnoi taux naaiv, ih hnoi nduov, taux naaiv nduov, a'muangx liemh mbuo nyei biauv naaiv ninh yiem naaiv. Nduov. Taux ninh biauv naaiv nduov oc. Mbenc hnaangx oc, nduov daaih ngiv mingh zeix ndiev nyei. Nduov mingh zeix ndiev mbuo nyei. Aengx dauh nduov baeqv zueiz jienv naaiv caux wuov dauh ong caux wuov se jaa njiec zueiz jienv naaiv. Mangc yaac hoz mbuo. Yie mbuo haaix jiex faanv haaix nor mv baac duqv 10 hnyangx lengh loh. Duqv jiex ndaangc 10 hnyangx loh. Nduov da'yietv maaih norm baengc daaih za'naaic daaih, hnangv daaih. Mbuo muoz-doic, mv dauh naaiv juv. Mbuo biouv naaiv, wuov dauh yaac wuonh gorngv ninh mv buatc jiex mbuo biouv nor, hnangv nor yaac mv hiuv, liemh ndiangx yaac mv buatc jiex. Gorngv yie mbuo buatc jiex dongh deix yaac wuonh nyei jiex kaeqv mienh nyei jiem baengh nquinc, ninh mbuo gorngv se ninh mv buatc jiex ndiangx. Mbuo biouv. Fih hnyangx cai hnyangx mv nangc fih hnangv oc gaax. Mv norm si mingh laangz. Da'youz biauv naaiv. Naaiv yienh zoqc ndiangx naaiv. Gaax naaiv. Mangc suv kuv horngz. Wangc waac mangc gaax. Dorn aah, dorn aah, mangc gaax ov, mv hiuv zorc luv mv ziangx. Mangc gaax ndongc naaic. Wuov ndiev camv daaih yietc qongx biauv za'gaax ga'sie. Biaux hnangv loh, yie gorngv ninh biaux hnangv loh. O, se dauh jaa-domh nauz nyei biauv daaih gaax. Mbenc duqv lai hnaangx camv gorx fungx loh. Nzangc nzangc. Ziouv dongh mv daaih. Ziouv dongh mv daaih. Jiem Seng oc. Mv bung sieqv dorn nyei die. Yie longc mv daaih, domh youz mv baac da'longh nyei. Yie mingh, ninh mbuo sieqv sorc mungv daaih taux ninh mbuo lorz yie dorn ninh mbuo njaaux. Wuov cing jiex domh mienh, mv deix naaiv hnamv nyei heuc mbuo daaih nziaauc nyei, dongh mv hnamv wuov deix heuc yietc dauh mv daaih nyei. Heuc mv baac heuc mv cun nyei. Haiz nqec gorngv se mbuo mingh cuotv ngaanc zorng ndongc naaic go naaic, yie dau haiz. Laangz mienh jiex laangz, jangx jauv naaiv jiex mbienv. Naaiv jiex naaiv daaih liuz, zoux cing-jaa fungx sieqv naaiv yaauc nyei oc. Loz-hnoi zanc nor gaax, jiex wuov ngaanc, mingh wuov ngaanc laangz. Yie jiex wuov ngaanc nduov laangz, nduov. O, duqv diuh jauv daaih mingh wuov ndiev Meiv Guoqv nor, mbuo lungh ndorm muonz diuc doic daaih yangh yaauc mueic yaauc nyei oc. Jiex jiex mbienv. Ih hnoi naaiv mbuo guih mauz hnyangx taux nduov 10 hlaax, 18, janx nyei เดือน 2 18, janx nyei nduov เดือน 11, เดือน 12 loh, วันที่ 2. Ih hnoi taux naaiv, taux zuqc domh nauz biauv naaiv, naaiv nduov, naaiv nduov i muoz, lui siqv dauh caux dauh. Wuov jaax-nziex wuov ninh gorngv, naaiv gorngv aav se meih bung hnangv nor, yie caux Spec mbuo oix zuqc ei loz wuov, wuov mbuo nyei muoc mv yiem yaac maaih wuov Wuonh Jiem Spec mbuo se juoh mbuo aengx maaih mbuo, mbuo daaih maaih fun nyei daaih, mbuo daaih maaih fun nyei gorngv mbuo zorqv guangc nzengc mingh nor, gaax mbuo deix fun haaix jaax funx mv zuqc mingh wuov maah. Yie daaih gorngv, yie daaih gorngv mbuox mienh ni maaih guaax fun nyei naaic mienh gorngv, mungz huv bun gorngv daaih, mbuo nyei siang-jiex huv bun duqv bun daaih. Yie ndorm taux naaiv nyanc lungh ndorm. Nyanc liuz daaih yie mbuo aengx mingh diqv dorc. Tin Nyunc nyei lungh ndiev dongh naaiv mbuo Yie mbuo yietc hnyangx buangh nzunc oc, yie mbuo. Yiem mbuo ong-taaix faaux maengx naaiv, mbuo juangc jienv laangz, juangc yiem mbuo ong njiec taux mbuo die taux mbuo daaih, naaiv duqv ih hnoi, liuz naaiv hingv naaiv duqv ih hnoi duqv yietc hnyangx, yietc hnyangx yietc buangh. Naaiv mingh nqa'haav buangh mangc mangc nyei. Mingh deic sopv Tin-Hungh deic ceix duqv buangh. Yie naaiv mingh bun ninh hnyangx-hnyangx duqv buangh. Longx haic. Yie mbuo naaiv mingh naaiv nzuonx nor, yie mbuo daaih baeng jienv ninh mbuo loh. Baeng jienv ninh mbuo caux jienv daaih. Da'faanh mbuo Iu-Cien doic mv gaengh nzuonx wuov deix zungv nzuonx daaih buangh. Mbuo yie naaiv mingh oix zuqc buangh maac jienv mingh Iu-Cien mbuo zungv. Yie mbuo hopv aqc hnamv doic tiuv. Yie naaiv, yie hopv njiec hnyouv yietc liuz jangx, hnamv doic tiuv. Yie naaiv hopv liuz yietc liuz jangx, yietc liuz hnamv, yietc liuz mv haih bun nqoi. Laengz zingh oc, laengz zingh. Ih hnoi, ih hnoi naaiv yiem naaiv nduov Leiz Zanc Guangv nyei biauv oc. Nduov, yie naaiv nyanc hnaangx, yie naaiv buangh doic. Mbuo youz, nduov, la'gaeng youz aac, la'gaax haaix deix deix jauv zoux fai gorngv maiv hiuv duqv loz-hnoi yiem lengh dorngx daaih, zungv daaih maiv haiz mienh buoz mienh zunh meih ziouc gorngv meih maaih sou, meih mborqv sou bie, yie ngongh liuc leiz zoux nor, cingx daaih สุดท้าย daaih nzunc naaiv dangh gunv naaiv butv baengc naaic juqv hnoi siec muonz aqv. Aengx nzuonx daaih yiem jaa hnoi biauv yie sipv zuqc 23 zorc mienv. Hlo hlo faix faix, ga'sie mienh muoz ga'sie fingx-soqv nzie nangh daaih. Mangc gaax, Janx-Taiv mienh waac haiz tiex mbouv fin-nyangh guaax wuov zanc zorc gorx, Meiv Guoqv wuov zanc daav gorx nyei, zanc buv gorx nyei, gorx wuov zanc zorc gorx tiex mbouv. Se gaax, ndiev Vienv Janx mienh aah tiex mbouv, jiex Lamh Taan mienh aah tiex mbouv. Liuz daaih ziex diuc maaih deix ziouc naaic naaic gaax, go taux fatv, gorngv 10 lakv taux lutv taux gaengh ndaangc, gorngv tengx mbuo fungx norm cuoqc taux, daaih se maaih wuonh qiex nqa'haav aengx fingx deix fingx deix fingx deix daaih, aengx gorngv cuotv deix waac daaih.